Ok, Yoyo tiene poderes raros, exagerados y completamente absurdos. Pero hay uno que cuando escuchas sus sonidos sabes que algo desapareció para siempre. Y sí, hablo de The Hand, el poder de... Y es que el sonido que hace cuando borra el espacio es una distorsión súper agresiva. Es tan único que literalmente parece que chupó el aire de la pantalla. Y lo mejor es que cuando suena tú sabes que Okayusu va a borrar algo. Y es aquí donde te enseño por qué este stand es tan simple pero tan roto.